Ua, thiam sia ua, muaj ceev luaj li. No ntshe tau npai tiag os. Yuav tau tiag tiag li no, nqis tob kawg li. Xuab tiag tiag. Teb mas no taum kheev ci pais toj na, ntxub tiag taum, muab kuv taus taws cia li rov qab nce. Sab tiag tiag. Mob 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 taub hau ces pw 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 tsis tau da dej na kuv. Nag hmo ntawd no tsis tau da dej na, ces ib pliag saib tab laj tas da dej. Ok, ces nag hmo los qhov no yom, nag hmo los qhov no ces tsis tau yuav ces ncaj tsis tau nqis los. Thaum nws nqis los sim tom no ces lig lig, nqis sim tom no ces yog puag thaum 2 moos yom, 2 moos yom kuv twb tsaug zog. Ok yom, tab laj tseem yuav qheb na, ib pliag tab laj qheb mas rov qab los saib dua ua li cas yom. Ces mam los update dua. Tam sim no na yom, tam sim no yog 7 moos 55, yuav luag 8 moos. Yuav tau tiag tiag li no, nqis tob kawg li. Nqis puag saum no los ti nkaus ntawm no na. Ok, tau kiag sav, yep, noj kiag lauj. Kam lais seb kam lais li cas na. 300 tawm dollar. Ok, tam sim no nyob 50,900 tawm dollar na yom. Nag hmo nyob 50,800 tawm, hnub no 50,900 tawm, ces muab hais los ces kam lais yom, 310 dollar. Ub, ntxov kawg yom, nyuam qhuav tab los xwb yom. Cia ib pliag seb puas nkag lub no yom. Rau qhov tias nws khiav los no ces nws tawm no ne, ces rov qab los no ces yog tias nws sim yuav nce no saud ces seb puas nkag lub no xwb na. Tab sis mas yog saib 1 xuab moos no ces 1 xuab moos no nws yog trend qhav nqes na yom, ces tsis tshua xav buy na, yog nws yog trend qhav nqes no ces yus tsis tshua xav buy na. Yus xav sell xwb yom, yog tias nws twb ua nqes no na ces yus xav sell rau nws xwb, yus tsis tshua xav buy. Thib no ces saib lub tab laj no yom, tshuav lub no na. Lub no no ces, lub no no ces nws, ok, tam sim no nws nce mus no na yom, nws rov qab los sim no na. Nce ntawm no pais, tej no nws twb rov qab los sim lawm tab sis mas muab hais los ces nws nce tsis tshua zoo nkauj no yom. Ces thib no nws rov qab los sim lwm thib ob no na. Yog tus li no xiav xiav no mus kaw kiag saum no zoo nkauj saum no ces zoo yuav nce heev na, tus xiav no, xiav qhov no mus kaw kiag qhov no ces yuav nce kiag xwb na. Tab sis mas ho saib tus ceem tso, tos 5 nas this saib li cas. Tam no twb yog 8 moos 15 nas this yom, 8 moos 15 nas this tab sis mas nyuam qhuav sawv los zov tab laj ib tag kis no ces twb tsis tau da dej tsis tau dab tsi na. Nag hmo ces mob mob taub hau ces cia li mus pw xwb na yom, ces twb tsis tau da dej tsis tau txhuam hniav tsis tau dab tsi na. Ntxuav muag ntsis txhuam hniav ntsis mam li da dej. Nej xav tias lub neej trade no yog xav xav npaim, neej trade no cuag npaum nkaus yus ua hauj lwm thiab ho. Npaum nkaus yus muaj ib txoj hauj lwm mab khoom ua, txog moo ces tau mus ua. Tab sis mas ho yog hais tias yus sawv los xauj tab laj xwb ho tsis yog hais tias yus mus nyob tom tej ua hauj lwm yus muaj rau ib tug hauv nab cem yus na yom. Nws tsuas yog txawv li ntawd me aiv na. Yus tsuas yog yus muaj yus sij hawm yus saib yus tab laj tsis muaj leej twg cem yus, yuav cem ces yus cem tus kheej xwb na. Ntuj los nag sav niam. Tsis hnov. Cas ntuj los nag muaj ceem luaj li. Tav no ntuj nyuam qhuav rov qab los nag ib teg lawm. Sim nkag mus saib tab laj thiab ua cas lawm. Tseem tsis tau zoo yuav yom. Xav kom tus xiav xiav no, kom tus xiav xiav no nce kaw puag pem no thiaj li os. Kom tus xiav xiav, tus xiav xiav no nyob qes dhau na. Xav kom nws los kaw puag pem no mas mam npai os. Nyob qes dhau, ze siab os. Tos ib pliag thiab nws puas nce. Siab zog no ces tsis nce. Tsis nce ces tos thiab tus thib peb no puas pais siab saum no, tus thib peb tsis pais siab saum no ces tsis npaig. Chim no ces tshuav 1 nas this, 1 nas this ces twb laj kaw na. Seb lub no nws kaw siab los kaw qees, yog nws kaw siab saum no no ces npaig, ho yog nws kaw txij no xwb no ces tej zaum yuav tos tos me ntsis tso mam npaig na. Qhov no mas kaw qhov no yog kaw qees zog ces tshua zoo nkauj na, ces txhais tau hais tias uas heev xwb nkag los na yom, cov neeg lawv los muab yuav nce na, tsis muaj zog tsis coob heev na yom. Ua, dhia siab ua, dhia siab luaj puag saum no. Muaj ceev luaj li. Ub, no ntshe tau npai thiab os. Npai lam npai ib maib xwb yom. Ok. Poob tsis puag saum no, npai ntawm no. Xuab tiag tiag. Kuv tsis nyiam tej thaum zoo no na. Tej thaum yus tib nyem npai tab sis nws tsis npai, nws cia li mus poob li no na yom. Ces kuv tsis nyiam li ntawd. Mus poob siab dhau na. Yus npai yus ib qho tab sis mas nws tau nws ib tug los qha rau qhov tias tseem qeeb na yom, tseem ua qeeb ces tos nco ces puag saud. Taab SL rau hauv qab no. Ok, taab SL rau hauv no. Ces ib tau ob. TP nyob saum no. Taab li no rau tas ces cia nws mus cas yom. Ces hnub no ces muab hais los ces trade no trade thib ob hnub no yom. Ces cia nws khiav mus seb nws ho yuav mus kam lais los nws ho yuav mus poob yom. Tos seb ib pliag li cas no ces mam rov qab update dua yom. Qhov no ces cia nws khiav nws no xwb rau qhov tias yog yus pheej los nyob nram zov no ces nws, yus tshee tshee nrog na ces ib pliag ces yus mob mob siab no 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 ces nyuaj nyuaj ces cia nws khiav nws. Au yog, trade no ces rov qab xiam los poob 110 tawm dollar yom. Poob 110 tawm dollar ces tshuav 2800 tawm na. Ces mam cia seb li cas na. Tej zaum hnub no ces tsis trade, hnub no ces tej zaum trade li no xwb. Cia ua tag kis ib chim los yog tag kis tej mam rov qab nkag trade dua yom. Ces hnub no ces trade li no xwb. Xuab tiag tiag. Saib na. Laim dhau. Thom me ntsis na, tab sis nej pom teb mas no taum kiag cia pais toj na. Ntxub tiag, taum, muab kuv taum tawm cia li rov qab nce. Tsis xav hais li kuv xuab dhau. Ok na, los update me ntsis txog taj laj yom. Qhov tias ob hnub no nag hmo ces kuv trade me ntsis thaum sawv ntxov rau nej saib ntawd na yom, kuv trade me ntsis sawv ntxov tas ntawd ces peb mus tim tsev ntees na yom. Peb mus tim tsev ntees ces cia mus muaj hauj lwm ces tsis tau los trade li na. Ces hauv no yom, ib yam zoo li tam sim no nej pom ntawm no na. Ces tag kis no ces kuv ho los pw tim ib yawg noob xais na yom, ces kuv ho los trade tim ces tsis muaj koob tsis muaj dab tsi ces tsis tau thaij. Ces los update na, ces hnub ib no ces kuv trade ces twb tau 900 tawm, qhov 800 no ces qhov nag hmo tsis tau update xwb yom. Lub no no mas nws update qeeb qeeb, dhau mus ib hnub mas nws mam update yom. Tab sis mas tam sim no no ces taj laj kuv cov nyiaj nyob hauv no yom, ces nws tshuav npaum li no na. Mas muab rau nej saib. Ok, tshuav 400 no, 50,400, ces hnub ib kuv twb trade laib 50,900 ces tag kis no kuv sawv los trade peb maib xiam tas ces thiaj li tshuav 400 tawm yom. Ces kuv mam muab cov peb maib tag kis no xiam rau nej saib. Tag kis no xiam ces roj no yom, kuv trade roj xiam no tag kis no na. Thawj thawj maib ces yog maib no na. Thawj thawj maib kuv mam li tig rov qab no mus kom nej thiaj nkag siab hais tias nws ua li cas ces kuv ho mus li ntawd no na yom. Ok, thawj thawj maib no no ces tag kis no ces nws pais zoo no yom. Ces nws tawm teb los no ces nws rov qab los sim no ces nws ua kiag tus xiav xiav loj loj rau qhov no na. Tus xiav xiav loj no ces kuv thiaj li npai nce na. Kuv tib npai nce ces tab laj ces muaj tej hnub zoo no. Yog hais tias nws yog tab laj uas sideways no yom, tab laj sideways no ces nws khiav tav toj no, nws khiav tav toj no es nws tsis khiav nce los yog nws tsis khiav nqes na. Ces nws khiav tav toj no xwb no ces nws tsis tshua noj cov no na. Hais rau qhov tias nws khiav no ces nws nce kiag no hauv ces nws cia rov qab nqes thiab na yom. Ces koj saib, kuv muab npai nce ces nce me ais ces nws cia nqes los muab kuv tua tawm ntawm no lawm. Ces kuv tos nws rov qab los mus tawm plaws hauv no yom. Ces tos nws nqes rov qab los, ok, ces nws rov qab los sim no na. Ces kuv ho mam sell ntawm no, kuv muab sell ntawm no ces nws ho rov qab nce thiab ne, ces nws muab kuv txiav tawm ntawm no. Yog qhov no tab laj sideways, nws khiav sideways li no na. Ces thib no kuv ho rov qab yuav ib mab no dua thiab, kuv rov qab sell ib mab no dua ces nws rov qab muab kuv tua tawm ntawm no dua thiab no yom. Nws rov qab teg no nws rov qab los sim, ces nws muab kuv tua tawm no dua ces kuv xiam peb mab no tag kis no na, ces poob 300 tawm. Ces thiab mab nag hmo nrog thiab na yom, ces thiaj poob 400 500 na. Ces thiaj tam sim no thiaj li tshuav 400 ntawm no xwb, qhov 400 no na. Ces tiag tiag mas kam lais txog 900 ces poob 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 rov qab los 400. Puas kab tib, tej qhov zoo no mas nws yeej puas kab tib nws yeej ua zoo no tas li lawm. Ces tsis muaj npa has yom. Tsuas yog hais tias tam sim no yus saib tab laj kom nws tsis txhob ua tab laj sideways no koj mam trade xwb na. Ces los update me ais li ntawd yom. Qhov no ces tag kis no ces kuv ho tsis tau thaij na yom, tab sis mas cov trade tag kis no no ces nws xiam tas ces yog peb mab no na. Ces tam sim no ces mus vib khob tab laj hais tias tab laj khiav li cas ces rov qab mus ib xuab moos ua ntej. Ces mam li vib khob ib xuab moos los thiaj li os. Ces lub tab laj roj no ces nws me ntsis ua sideways tsawv na yom tam sim no na. Tab sis xav tias tej zaum nws tseem yuav nqis thiab no lub tab laj no no yom, rau qhov tias nws tsis tau nqes li, teb nws tseem tos nws rov qab los nqes na. Tab sis mas cia seb os, cia ib pliag nws ua cas. Yog tias hmo no tab laj tsis zoo nkauj ces tej zaum twb tsis nkag trade thiab yom. Tseem saib tus ceem seb tab laj zoo cas. Ces mus saib lub NQ, NQ no cia txais puag tim no, NQ na. Tag kis no ces cia txais no ces xyov nws ua cas los yus tsis tshua paub thiab NQ na yom. Tam sim no ces peb lub tab laj no ces tawm, puav leej tawm saum no tab tom nkag los sim ib yam nkaus tag nrho no, lub no kuj tawm, lub no kuj tawm, lub no tseem tab tom yuav nqes nqes rov qab los sim yom. Ces tab tom tos peb lub tab laj no saib yuav ua cas na. Tab sis mas lub no muab nce siab dhau xav kom nws nqes los me ntsis no nws mam mus na, mas thiaj zoo sim, ho lub no los xav kom nws nqes los me ntsis no nws mam pais na. Lub no kuj yam xav kom nws nqes los me ntsis nws mam pais os. Ces muab hais los ces ob lub no ces twb sim, lub no twb sim lawm, tshuav lub no, lub no kuj tsis tau sim, lub no kuj tsis tau sim na. Rov qab tos nws nqes los sim. Ces tseem tab tom tos ib pliag saib ua cas ntxiv na. Muaj ceem dhau xyov yuav npai lub tab laj twg li tsis tau paub lawm. Tam sim no ces tab tom nkag ib order no na, yuav ib order no yom. Ces npai ntawm no na, nqes no ces npai no ces nws nce, nce txog saum no no ces kam lais, nqes hauv no ces poob na. Nqes hauv no ces tej zaum poob thaj tsam 100 tawm dollar, nce saum no ces kam lais thaj tsam 200 tawm me yom. Ces tos saib seb nws ua cas na. Ye, laib kiag lawm. Chim no ces tab khiav los khiav los yuav luag tua kuv tawm no lawm, tshuav me tsis me, saib seb tshuav me tiag tiag. Ces muab kuv tua tawm kiag qhov no na, tshuav me tshaj plaws. Ces tsis tua tawm ces ho pais noj yom, nce teb qhov no pais noj kiag saum no na, ces saib seb kam lais cas yom. Muab los tseem tij loj rau qhov tias twb 900 tawm na yom, kuv 900 no kuv tau 900 tawm ces tam sim no 700 tawm ces tseem tij loj me ntsis. Tab sis mas twb 700 tawm mas puas tab tshuav 400 tawm ces kam lais ib maib twb 700 ces qhov no ces qhov kuv pheej hais tas li rau nej na yom, kuv pheej hais tas li rau nej tias kam trade no mas koj xiam ib mas koj tsum kam lais ob, mas thaum twg koj kam lais ib maib xwb ces nws twb thoom tag nrho cov maib, twb los ntxiv rau cov maib uas koj xiam peb plaub maib puas tab nrad na yom. Ces kuv muab nej saib na. Nej saib thaum kuv nyob 800 yog maib no yom, kuv nyob 800 yog maib no. Ces koj saib kuv poob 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 plaub maib tiam na, ces kuv twb los nyob rau 400, ces kuv rov qab noj kiag tib maib ces kuv twb rov qab nyob 700 na. Twb rov qab nyob 700 no na yom. Ces qhov no no qhov kuv hais na, xiam ib noj ob, xiam ib noj ob tas li xwb thiaj li na. Koj xiam, thaum twg koj xiam koj tsum xiam tsawg tshaj koj noj. Ces ok na, hmo no ces yuav li no xwb, tag kis mam sawv ntxov los trade dua na. Cas lub no laim luaj li ne. Ok, tag kis mam sawv ntxov los trade dua, sib ntsib tag kis na.